Паян ҫӗр ҫинче ӗҫлекен, шел те, сахал. Ӳркенмен ҫын вара унта та укҫа тума пултарать. Пирӗн ушкӑн Куславкка районӗнчи Куснар агрофирмӑна ҫитсе килчӗ. Ял ӗҫченӗсем кӑҫалхи ҫуракие хатӗрленеҫҫӗ. Куславкка районӗн ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен тӗп специалисчӗ Алексей Андреев пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ чи хӗрӳ тапхӑр ҫитсе пырать. Кӑҫал пирӗн 11 000 ытла яхӑн ҫурхи культурӑсене акмалла. Ҫав шутра 7 000 ҫур тыр-пул тӗш культурисене, 990 гектар ҫӗрулми, 58 гектар пахча ҫимӗҫ культурисем, 3 000 яхӑн ытла техническийпеле кормовой культурӑсем тетпӗр ӗнтӗ. Куславкка районӗнче юлашки вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗнчи ҫамрӑк кадрсем нумайланнӑ. Александр Клементьев 12-мӗш ҫул ӗнтӗ ҫуракине хатӗрленет. Республикӑри 50 чи лайӑх хуҫалӑхсен шутне кӗрет. Ку хуҫалӑха вӑл 2003-мӗш ҫулта пуҫласа янӑ. Ҫавӑнтанпа кунта хуҫалӑх ертӳҫи пулса ӗҫлет. Куснарта тырӑ тата ҫӗрулми акса ӳстереҫҫӗ. Ҫуллен тӗш-тырӑ лаптӑкӗ 2000, ҫӗрулмин 200 гектара яхӑн йышӑнать. Агрофирмӑри техника паянхи кун ыйтӑвӗсене тивӗҫтерет. Вӑл нимӗҫсем туса кӑларни. Куснарсем Голланди технологийӗпе ӗҫлеҫҫӗ, конвейерсем ҫӗрулмие тасатма, сахал ҫынна ӗҫлеттерме май параҫҫӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи Итали фирмипе ҫыхӑнса ӗҫлет. Нумай пулмасть вӑл Болоньӑна ял хуҫалӑх куравне кайса килнӗ. Техника пирӗн ӗнтӗ ытти хуҫалӑхсенни пекех тракторсем, комбайнсем. Ҫӗрулмине эпир алӑпа кӑлармапӑр, веҫ комбайнпа кӑларатпӑр. Ӗҫлеҫ складра техникӑсем веҫ механизированный пирӗн, алӑпа эпир суйламапӑр пӗрре те веҫ техника суйлать. Ҫӗрулмине веҫех хамӑр лартса ӳстернӗ ҫӗрулмине шӑварма тӑрӑшатпӑр. Шӑвармалли техникисем веҫ туяннӑ эпир, веҫ пур пирӗн. Туса илнӗ продукцие куснарсем Хусана, Шупашкар элеваторне сутаҫҫӗ. Ыраша Саратова та ӑсатнӑ. Хуҫалӑх тухӑҫӗ ӳснӗрен пӗлтӗр 6000 тонна вырнаҫмалӑх пахча ҫимӗҫ управӗ тунӑ. Кӑҫал ун ҫумне тепӗр пӳлӗм тума пуҫланӑ. Унта 1000 тонна вӑрлӑхлӑх вырӑн пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.